ddangos I chi sut I wneud pwdin hawdd iawn. Yn Saesneg, enw'r pwdin yma ydy Eton Mess, ond dwi am ei alw yn Pwdin Llanast. A dyma'r cynhwysion. Hufen wedi ei chwipio. Meringues. Spectols newydd Nansi. Mafon. Siwgr. A siwgr eisyn. Dyma beth ydych chi'n neud. Chwipiwch y hufen nes ei fod yn drwchus, yn union fel yma. Ychwanegwch 1 llwy fwrdd o siwgr, ac yna 1 llwy fwrdd o siwgr eisyn. A'i rhoi yn y fowlen. Nesa, torrwch y meringues yn fan. A'i rhoi yn y fowlen. Nesaf, torrwch y ffrwythau yn fan. Plis byddwch yn ofalus gan ddefnyddio'r cyllell achos mae danweiniau'n gallu digwydd. A chymysgwch bopeth yn dda. Cofiwch, mae'r llanast wedi aros yn y bowlen, dim dros y gegin I gyd. Ac yn olaf, gweinwch y pwdin mewn i'r dysgu. Ac yna ei haddurno. Gyda'r mafon sy'n weddill. Blasus iawn te.